ini adalah obat ampuh untuk sakit flu dan batuk. Dalam satu hari langsung sembuh, bahkan dalam 3 jam atau 4 jam udah ada reaksinya, langsung sembuh. Obat herbal ya guys. Pertama-tama kita siapkan jeruk, gula, nah ini gelas, dan air untuk dimasak biar hangat. Nah, kedua, nanti jeruknya kita potong jadi 2. Siapkan 2 jeruk, kita potong jadi 2 semua, atau yang satunya kita potong jadi 4. Nah, seperti ini ya guys. Ini udah dipotong, potong-potong, lalu kita peras ke dalam gelas yang udah disiapkan. Nah, seperti ini. Iya, terus ya. Ya, karena nggak ada perasaannya, kita pakainya manualnya guys. Ini sebenarnya benar-benar mujarab guys. Ini kalau dihitung vitaminnya banyak banget. Nah, seperti ini. Kalau udah semua ini, yang 1/4-nya kita campurkan ke sini gelasnya ya, sama kulitnya. Nah, dan kita tambahkan gula secukupnya biar nggak terlalu asam. Nah, seperti ini. Ini udah. Nah, ini airnya udah mendidih guys. Saatnya kita campurkan ke dalam racikan jeruk yang tadi. Oke, ya, cukup seperti ini guys caranya. Yang perlu diingat, jeruknya harus berkulit hijau tipis, tapi jeruknya jeruk manis ya guys. Ya, sekarang udah selesai.